أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu wa Komori, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Watukufu kwezi, Maore nde namna rijuwao amba ritsotsaha ribitsiwa magwi harumwa ezi voti zini rangu asubuhi. Wa baada kwezi watukufu, apvasa pvani selon ye situation rirengao mahususu, pvapvo ntsimwambiyani harumwa shisiwa Ndzuwani zipvirao na zihijiriyo. Zipvirao harumwa shisiwa Ndzuwani apvasa pvani rimwambiyaniyo nde ukamba i situation yahusu ya mamilitaire ya calme. Yahusu izi biro za voti, nde upvwahano iliyo amba ne, pvwapvwahano pvuliyo amba ne, pvwa kote ziliyo amba zipangiwa uwidzi wezi voti. Pvwa kote ziliyo amba ne, ya maassesseur kawalishwa wangiya. Pvapvo risa riyenyesedze pvani na umwambiyani, watukufu wontsi, makandida wontsi, upvwahano mliyo lazima mparana, kula pvwahano pvuliyo amba maassesseur kawalishwa wangiye, quel que soit les X, lazima wangiye par force. Lazima maassesseur wangiye par force. Izo nde za lazimu. Zahusu kwezi, risaha rimshemeledzeni rimwambiyeni wananyatru, wasaliya ruonao imiji ya malago yaliyo, amba wasaha ramba la kapvu voti. Na izo nde zile rako mremwambiyani wananyatru. Rimwambiya ntrongo nyengi jusqu'à maintenant. Lazima maraya nde yajikombowe. Maraya nde ya lazimu yajikombowe, mana i situation iliyo, iyo kaisi situation ya lijeshi, jusqu'à lera zini. Ya majeshi ta bunduki neka wasinazo. Pvapvo i situation iliyo leo pvani ijiparao, iyo situation ya maraya. Iyo situation ya maraya. Ya maraya yontsi. Narenge zidhwamana zatru. Kula muji iliyo amba kapvwalishwa maassesseur, wahibuliwa wangiya wapara amba ne madza izi ya makesi yajaya la. Ini tsi wakati wo ukamba lazimu ke makesi yajaye. Pvapvo ritsaha rimwambiyeni situation ijiparao. Rahangaliya harumwa imiji, pvwa malago iliyo amba ne, warenge dhwamana zao fete. Waswenda fete. Pvwapvwahano pvuliyo amba izi biro za voti zipvelehwa mbali. Maore nde wenyesedza harumwa umuji mtukufu wa Tsembehu, ya mabiro ya voti yontsi yapvelehwa la mairie. Riswambiya monsieur le maire wa Tsembehu amba urenge dhwamana zaho. Mera wa Tsembehu riswambiya amba urenge dhwamana zaho so ijiro pvani. Suku na suku meso. Dhwamana zini zina zaho. Hapvo iliyo amba urenge ya makesi ya voti, uyatriya nde la mairie. Kayasi pvwahano pvwangina. Pvapvo monsieur le maire, kula dhwamana itsohijiriwo pvani leo, iyo meso itsoka yaho. Na wawe ndo utsodziswao. Iyo nde mana kwezi nakongiya pvani, niyenyese, na yini nde itsotsongesao, ruwambiye wananyatru wale waharamba, kapvwasenda rwa vota, ukapvu vota, ukadha. Ruwambiye amba mtike jukuma dziro. Mana leo ini pvani, pvwahijo kamba ne mamilitaire kweli kawapvinga bunduki kawasi. Pvapvo, isiyenyesa, zile mwakoyenyesa wamba he narike pvwadzima. Narike pvwadzima ritsoshinda rijikombowe. Iyo nde mana nakopvendza pvani nimwambiyeni situation yajipozo piya Ndzuwani. Situation ya Ndzuwani apvasa, iyo ya maraya na uwedzi wapvelehwa harumwa imiji, waviole, wahibe zivoti, ama kaisi ya majeshi. Lera zini mwambiyano pvanu rasa, situation kaisi ya majeshi, mana majeshi wontsi kawasina arme. Vavo izo rambilwa zo na majeshi, wa majeshi warinongonea, warambia amba leo jeje, situation kaisi yawo, maraya rirenge dhwamana zatru. Be ra maraya na maraya, wantru watsa wahibe harumwa mabiro, wo maraya. Maraya na rirenge dhwamana zatru. Iyo de imana kwezi wananya watukufu. Ritsaho rambie wantru amba, jusqu'à maintenant rasa kazamenyeha. Na rihime, uwo walio amba de kawasa wabuliwa harumwa masanduku ya maasasweri, lazima wangie ha nguvu. Lazima wamongie ha nguvu vule wantru wafilme, riwone zidjiriwo. Donc wananya kwezi, nisifikira amba imessage iyo tsiipase, tsiiveleha, nimwenyeseni wa Komori, amba leo ini vanu kakarahima, karitso djorongoa amba majeshi pour l'instant. Mana, iconsigne ya Marekani irenga, amba kaya lazimu bwakana jeshi bunduki, iyo déjà de ivira oharumwa shisiwa Ndzuwani. Vavo wasi wenyewe neka de ridjidhulumuo, na ridjidhulumu, neka wasi wenyewe de rirenga dhwamana zatru, rirenge dhwamana zatru. Be jusqu'à maintenant. Na izo de zile rakomwambiani, amba Azali tour yini, kana ufanya zo asifanya 2019, ama atsotsaha hibe ha ustaarabu. Iyo de zile rumtikisani wo wanyu, wanyu déjà, rasa, mana rasa wakati kawavira. Lazima mdjitsahe excuse. Wanyu mwahima mwambie wantru amba kabu voti. Wanyu mwahima mwenyesa wamba kapsende wantru wende wavoti. Na mtsahe excuse dju la maraya. Ha upesi rasa wakati kawavira. Ile ra isuku ya leo ini vanu de isuku ya lazimu maraya ridjikombowe. Vwahano kavwaparwa na makesi ya voti. Jusqu'à maintenant, madhwamana, wanyu de ya lazimu muhime makandida. Muhime. Vwahano vuliwa ma makesi kayendra. Na muhime. Ridjuwe ha upesi. Izo de zitrongo na kutsanzi yenyese vanu. Na izo de zare ziyenyesa rangu hali. Amba he na rike shime, na rike shitru shimoja. Kula dago lahima amba a-a. Musona wana mashababi wale wahima amba kabu voti mamdjini hao. Wale msuwaone zisurwa. Musona amba wale madza wale wa makorompi. Wale wakorompiwa. Na riwane, ridai vwahano kabu kesi, lingie, vwahano, vwangia kesi, ladjadziwa, maasasweri lazimu mungie ha nguvu, musikubali. Vwahano vote zendrao calme, na zendre. Maore Mtsamudu, warenge dhwamana zao. Kula wantru na warenge dhwamana zao. Leo karitsorongoa amba majeshi wana mizinga. Leo vani. Na iyo de ile. Risibuza rumregee na amba rasa wakati kawavira. Wanyu mwakoshemeledza makavoti. Murongoa amba wantru kawasende. Murongoa amba bulletin nul. Na mtsahe excuse dju la Wakomori. Be djukuma lini lisidja dziro dju lanyu. Mana unde wakati maraya ya lazimu yahime jumla, rikombowe ntsi, rikombowe ntsi leo. Mramani, wasunambia vanu amba jusqu'à maintenant. Maasasweri kawalishwa wangia, wasinambia amba vwa biro za voti, kazawaswili. Izo na muhime wanyu madhwamana, wanyu mlo dhwamana, maprezida na mparana, wantru wabaki na mparana, wantru wajue lishawiri. Wantru kawazie talidalawo, isindzano yahingeo mwilini wantru wa maruha, rasa, karisi trop tard maraya, na rihime. Wantru na wahime malagoni, walawo wende harumwa ezi biro za voti. Na ika mpara amba ne biro za voti bwa makesi déjà yadjadziwa, mwasikubali, na ya éliminé waborwa. Harumwa biro bwendo kila bwahano bwendo makini. Na bwende. Bwano karisenda makini. Iyo nde message pvanda mwana nakoibeleha pvanu. Niregeze, nisuregea pvapvo. Nisuregea pvapvo. Maraya, rina lijukuma latru muhononi. Iconsigne yatolwa mamajeshi kawana ukana bunduki. Nde uyo nde iliyo. Pvapvo dhwamana za zinu zatru, wasi wontsi, maraya ya Komori yontsi. Zini dhwamana zatru. Kula swepviro pvani, lijukuma lilo, rasa rabonera. Risuregea pvapvo kwezi. Risuregea pvapvo kwezi. Na iyo ndele ramwambiyani yo. Amba, rangu avant rahima ramwambiyani, amba risenda harumwa ezi voti. Zo nde zile ramwambiyani rangu avant, amba Azali kasubutu afanye zitrongo asifanya 2019. Pvanu ndo pvwahano wanyu mrongoa amba kamsenda harumwa voti majitso yatso mjiliyaniyo. Mana mtsoelewa amba mpatsa maraya hasara, wasaliya. Yelewa, rimwambiyane, amba zile afuma wantru, kana uzirenda, izo rimwambiyani rangu hale. Maraya nde ya lazima wajikombowe, icourage lazima ike yatru. Iyo nde mana makandida kwezi. Lera zini pvanu risumtsahani maraya wasumtsahani conférence de presse. Mfanye cellule de crise. Muyenyese kula pvwahano, pvuliyo taabu lazima mtelefoni mjuwe, zitaabu ziliyo muzijuwe. Wanyu mwarenge zidhwamana, na mrenge dhwamana zanyu, kula pvwahano pvuliyo taabu. Mrenge dhwamana zanyu kwezi. Yelewa, rijitrompe, risijitrompe, risijitrompe rasa, rina lera trini. Maraya rasa ra 9 heures, ra 10 heures moins. Na rihime rijikombowe, kula pvwahano pvuliyo taabu. Na rihime rijuwe taabu iliyo, rijikombowe. Donc wananya kwezi, nisiregea pvanu niambie madhwamana, niambie maprésident, rangu Kiki, rangu wontsi makandida, immédiat lazima mparana harumwa conférence de presse. Immédiat lazima mjuwe zidjiriwo, lazima mparana Moroni, kula pvwahano pvuliyo taabu lazima mwijuwe. Lazima mwijuwe lera zini rimwambiyani wo pvanu. Pvwaha rimwidji amba zitrongo rasa kasi trop tard. Pvwa malago yaliyo amba trongo zisendeleya warenge dhwamana zawo. Pvwa malago midji iliyo amba ne zitrongo kasi fete. Rahimwambiyani situation ya majeshi. Majeshi kawasina zi armes zawo mihononi. Pvapvo maraya, na mrenge dhwamana zanyu. Maraya na mrenge dhwamana zanyu. Unde wakati. Abdel Raouf, wao sijua mamtsa Maore. Neka usao djonrenge, au mwambie Azali adjanrenge mwambie rena. Kapvwasi mtru kadjipvana mba begono a Maore, wakati pia. Ha? Neka usindisamba tsa habi basi tsa mtsu wambia. Donc wananya kwezi. Risiregea pvapvo ritekeleze. Nde umwambiyani amba situation iliyo pvanu ya maraya. Neka ridjikombowa, ahlan wa sahlan. Neka karadjikombowa, zabaki zanyu. Maraya na mlawo mandrani, na mlawo mwavote, na mngie harumwa makesi ya voti, mjuwe zitrongo ziliyo moni, na mlawe, na mlawe muhime, djapvo kana pvwavua, na muhime. Pvwahano kapvu situation ndjema, na pvurongolwa amba mudji fulani, situation kaisi ndjema. Madhwamana mrenge dhwamana zanyu. Iyo nde message nakoibeleha pvanu. Iyo nde message nakoibeleha pvanu. Ribuze rimwambiyeni wanyu, mwakorongoa amba kapvu voti, na mregeye rasa karisi trop tard. Mshemeleze. Ini lazima maraya yontsi yahime. Namuhime karisi trop tard. Kapvwasi iliyo trop tard. Mlishe mana, lidjukuma litsodja umeso lisumdjiliani wanyu. Lisumdjiliani nde wanyu. Mana we maraya wahiwona leo, amba kapvo mizinga kweli izingao. Wantru communauté internationale yahiwona, amba kapvo mizinga izingao. Ma militaire kawasina mizinga. Pvapvo strongo so hidjiriwo pvapvo. Azali asihalalishiwa, abuze pvurongolwa amba ne, iyo turuini kapvwasita za hidjiri. Iyo nde ile rahambiya pvanu, rege uruhambiya haraka agwa, urenge zi micro wambiye wanadamu. Hima wane morde wa mihaleni wanao. Usirongoa amba mtru arenge dhwamana zahe, kula raya arenge dhwamana zahe. Mana ile usirisidza maraya. Ile usirisidza maraya. Leo pvanu kapvo mzinga, kapvo bunduki upareni, kapvo mtru aliyo na bunduki upareni, narirenge dhwamana zatru. Na iyo nde itsodjao mdje mdjutse, mbiro udjutsa, mbiro udjutsa. Yelwa, izo nde mtsodjao mbiro udjutsa. Mana pvapvo Azali asipvira harumwa technique zangina, na iyo nde ile rakumwambia namba Azali kasubutu. Ituru ini kasubutu avutsa mizinga. Ituru ini kasubutu auwa mtru. Ituru ini. Izo nde zile rakumwambia nizo. Basi mamilitaire pia, izi bunduki pia za la caserne, mamilitaire wasendra tu kawasina mizinga ile, he naridjikombowe, he naridjikombowe. He naridjikombowe. He naridjikombowe. Maraya na maruhe mlao mandrani, kapvwasi militaire alo na bunduki lo mwendze, naridjikombowe. Naridjikombowe mami wa Komori, zitrongo sola o pvapvo, karishindi rarongoa trongo, wadjeni walo pvapvo wasirongoa mantrongo zo zipviri fete, kapvwasi militaire alo na bunduki mwendze, zitrongo zo, hewe. Siti Fuadi kusinona tsena. Comores Actualité na wakeradhi. Ha. Yelewa? Donc wananya kwezi. Izo nde ritsaho rimwambieni. Rimwambieni, amba namuhime ridjikombowe siku ya leo. Isuku ya leo naridjikombowe. Namuhime mlao malagoni. Namuhime mngiye pvwahano kapvisi fete mrongowe. Ridjuwe trongo itsofanywao. Makandida namrenge dhwamana zanyu. Kapvwa pvwahano, kapvwa trongo, wanyu nde lazimu ikilie mbeli. Sabu, hewe, karisike mengoni mwa wantru wawana amba wahima, wamuwanilia Azali pvani, amba kapvu voti, kapvu ile, kapvu ile. Zini rakozilaguwa, pvanu ndo pvwahano mtsoona ya makorompi, pvanu ndo pvwahano mtsoaminiwo ya makorompi, mana mamilitaire wasidjamba, mamilitaire kawasina bunduki. Pvanu ndo pvwahano ritsoona ya makorompi, question ibaki ya maraya. Suala libaki la maraya. Zabaki pvapvo risuziye message yo na kwepveleha. Insha Allahu Taala, na Mungu ajaaliya makandida wanikiye, wahime wake pvwamoja, wairana, ha upesi, ruwambiya amba washuke Ndzuwani, ruwambiya amba leo wake Ndzuwani ba wasibaki Ngazidja, ruwambiya, na mshuke, na kapvwa marikabu na mshuke Ndzuwani rasa, karisi trop tard, mrenge avion, mshuke Ndzuwani. Bwa mwananya Tswana anambia amba mramani voti madzazihisa. Yadjadziwa kamwe. Solution yanyu maraya. Na ika yadjadziwa kamwe. Maraya ka lazimu karisina militaire wali na bunduki pvapvo. Makesi yadjadziwa. yayo lazima yaziye. Zi biro zilio fete, wantru wavote ha uzuri, ritsoja rihisabiliana. Makesi yajadziwa. Hey, Paul Polo. Paul Polo, kapvwasi Front Commun ya puruku. Ilio amba Front Commun ya mbwa iyo kaisina harumwa ezivoti, wawo nde wantru wapiha libalini kadimu. Yele one kampara amba kapvwasi majeshi mabareni, kapvwasi mabunduki. Pvo puruku la Front Commun lo kala riba maondo. Vapvo puruku la Front Commun lilo, puruku la Front Commun lilo, kalisina harumwa ezivoti, yayo nde ya maburuku corrompu. Yayo nde ya maburuku corrompu wa handa. Na ikalo wa Komori wapara amba kweli kapvwasi bunduki mabareni. Vapvo kapvusha pvwa rambilwa pvani na maburuku ya Front Commun. Leo ini pvani, mtru kaja rambia puruku la Front Commun. Oui, allô, assalamu alaikum. Ewa, makesi yasina pvwadzima mpashe. Izo pia lazima, naam, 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 naam. Izo pia zo trini. Be risivolwa consigne, pvani ya wantru wengi warambia amba mamilitaire kawasina zibunduki zao leo, hali huyo kwela uzo tambo. Matraque ndo walo nazo. Voilà. Ah, d'accord, d'accord. Basi maraya, zabaki zo za maraya kwezi. Zabaki za maraya na wasi risuwambia pvani. Warenge dhwamana zao. Naam. Wantru wasa wavote. Naam, wantru na wendre, na wantru na wendre. Wantru na wendre, wantru na wendre tu muhimu wantru kawasizie. Wantru na wendre, wendre wavote. Na wantru na marusiwa wendre wahime malagoni wendre. Umezi. Naam. Be wantru na wendre, muhimu na rendre, na rendre, na rendre. Yelwa. Na eka yenyesedzeha, leo mamilitaire kawasina zibunduki, vapvo maraya na renge dhwamana zatru. Mana ijau vapvo nde uyo, cela veut dire, i consigne uka mamilitaire kasina bunduki. Naam. Aha, marahaba nyengi, marahaba nyengi mtukufu. Tsurenge kwezi, tsurenge marahaba. Donc wananya songo zendo pvani jusqu'à maintenant, zabaki ziribaki ya maraya. Wontsi mlio maraya. Na zinde zile razandisa rangu hali. Yenyesedzeo pvanu nde uyo uyo, amba mamilitaire kawasina izibunduki zao, wana matraque. Maraya zabaki zatru. Zabaki zatru mana iyo nde trongo ilio amba ne, na ikapvo idjirishwa zangina. Karina urongoa leo amba mamilitaire ndo waribubua, mamilitaire ndo wadzua makesi, mamilitaire ndo wafanya kadha. Maraya narilawe mandrani. He madhwamana mlio na dhwamana zini, na mweledze ya maraya mrenge zidhwamana. Jusqu'à maintenant, izo ntelefoni wo pvani, iyo nde mana, pvwahingia mtru pvana djasinambia, puruku la Front Commun larongoa amba risenda harumwa voti, au warongoa amba wasilala ukasa vote mtru, Mwezi Mungu isa wangamidza wao ndo wahanda. Abe kasuwambia pvani. Yelwa. Mana ini suala ya maraya. Yelwa. Yelwa. Donc wananya kwezi. Izo nde zibarnamaji risuzia vapvo. Risuzia vapvo kwezi watukufu. Rimwambie namba zitrongo zidjiriwo izo riziparo apvasa, nde uzo izo namwambiani. Suala la maraya. Maraya nde lazimu renge dhwamana zatru. Immédiat ha upesi. Leo pvani, musukia zinambilwa ozo kwezi. Amba harumwa shisiwa Ndzuani, Iyo iliyo pour l'instant, pvadzima eka nde malijo nde rasa tsambilwa. Be, en capitale partout, ma militaire kawasina zibunduki zawo. Iyo tu question iliyo amba iyo nde Azali endre ipvingao. Arishinde, na ika hibi, pvapvo ndo bwana endre pvirao. Amba rakorongoa amba ma militaire nde yakoruwa, rakorongoa amba ma militaire nde kadha, pvapvo neka Azali ayibi, asende iba shusto arabu. Yelewa, asende iba shusto arabu. Yo nde mana rimshemeledzani pvani. Suala iliyo pvanu basa pvani peuple. Yo yanyu. Madhwamana, makandida, namrenge dhwamana zanyu, muyire peuple, muoyenyesedze, namfanye conférence. Taupara pvanu nde ndziya yao. Ama, na ika za urongoa isa rongoa, riyenyesa, na wasi, rilio wantru wahimao warongoa amba kadha, pour le moment, pour le moment rina raison. Wasi rarongoa mana rende harumwa ezi voti. Mana trini, leo pia wa maraya uria nde ya ma militaire amba wana mizinga. Tsi iyo ntrongo iyo kayipvo. Pvapvo rina raison. Wanyu mwahima na mkentsi, agwa kusirenge micro ta uku, udjo urongoa amba tsako mwambia na mamsendre, au meso. Li agwa. Li agwa corrompu. Rasa ntrongo kazamenyeha. Li agwa corrompu. Lala ta uku, udjo urenge shiri ukentsi. Wakomori ma corrompu wahuvulishiye. Mana, unde wakati. Unde wakati. Rasa wakati kawahima, kawakoma. Unde wakati wa ipeuple. Pvanu taupara maharibi. Pvanu taupara maharibi peuple. Zini zanyu. Basi na pvule kentsi purukula corrompu. Akentsi. Tara hibara maharibi uku, adja harongoa amba tsako mwambia na mamsendre. Leo tsiani, musikia, ma militaire tsoka wasina zibunduki. Pvanu ndo bwana ya lazimu neka kamwakwamini, mwakorongoa amba ma militaire tsukana zibunduki, basi leo namgauhe. Namgauhe be rasa wakati wa pvapvo. Wantru waadjise, rimidze peuple. Iyo nde dalao liyo. Pvapvo ntsumwambiani ma corrompu. Risipvendza rimwambieni, Mamadou nde wakati rasa kawakoma. Wawe Yusuf Mohamed Bwana. Parce que pia, Wakomori risidjo mlumuni wanyu. Risidjo mlumuni wanyu. Na ika ripara amba ma militaire kawaka mabiro. Na ika ripara amba ma militaire kawasina bunduki. Na ika ripara amba maraya wa nde warishinda. Na ika ripara amba widzi uhidjiri namna ya ntrini. Maraya pia risidjo mlumuni. Ben LV, ridje ridailie Ndzuwani yatru. Ndzuwani yatru risi idailia ntrini? Ndzuwani yatru risi idailia ntrini? Wanyu kula siku kamwahima pvanu mwarongoa amba kavote. Kamwahima mwarongoa amba msuduko Ndzuwani kapvuna ungia kesi pvahanu. Wanafiki. Ma corrompu yafumuha. Wahima ona Shamsidine Mafu. Leo nde siku kawasilaguwa tsena pvanu. Leo nde siku kawasilaguwa tsena pvanu. Mana ma corrompu yayo pia. Warongoa amba wasidukuwa be. Warongoa amba leo kapvuna ukavote Ndzuwani be. Warongoa amba wantru watsoona be. Wasizimenya. Pvanu wahabi. Ma corrompu wanafiki wao pia. Mlo nao. Wasi karipvendzo unafiki. Wasi karipvendzo unafiki. Leo nde siku wendza zonga wako, ma corrompu wao. Kawana uheya tsena harumwa écran. Ma corrompu yayo. Wakorongoa amba, kavuvote, Ndzuwani kavote. Wasizimenya, Ndzuwani kadha, leo pvanu. Ma corrompu yayo namwambie wadjo warongoe tsena pvanu. Liswali nda ma corrompu yayo wadjo warongoe pvanu. Yelewa. Kula corrompu. Kula corrompu. Wallahi l'adhwim. Litsaho lirenge nde zimali za maraya. Wasina wao. Itsoko itsoka. Itsoko itsoka. Yelewa. Kula corrompu. Kula corrompu. Wasina ma corrompu. Itsoko itsoka. Yelewa. Abdallah Agwa, 2016, wawe ndo wakohima urongoa amba wantru na wampanga na vinge, wasoha na vinge, rende habi. Leo usijua bi wantru walale. Abdallah Agwa, rasa wakati kawakoma, hima, hima, uja wahima babo, warenga mikro waja rongoa amba bale be utsoelewa. Waja hima babo warongoa amba bale karako mwambiani. Isuku ya Mamadu akotolwa, kwaka namna iyo. Babo risuhambia, risuhambia bo Agwa, amba wakati kawakoma, na mregee haraka jula maraya. Ine jo tsongesa uregretter. Ine jo tsongesa Azali ajibe zirezo. Arongoa amba kamwaona mama militaire yakapia, kabwaka bunduki. Yini. Vando bwana mtsoelewao Baruani. Yusuf Mohamed Bwana. Maître Mahamudu. Agwa. Mamadu. Wakomori watso muyelewani. Mtsojwana Mkomori mtsomwambio tsena ntrongo iki. Unde wakati yakalazimu rasa wantru wahime bwadzima. Rimidze peuple. Ha? Rimidze peuple. Voilà, risizia kwezi. Babo ritsoonana lera zijao, insha Allahu Taala, bi idhnillahi lkarim. Wakomori na muhime mwende harumwa masanduku. Wanyu mwalishika mwalishwa, ma assesseur kayangia mabironi, na mungie par décret de force harumwa mabiro, au bungie wantru amba wasende fusa, wasende ngia harumwa mabiro, wahiona biro lijadziwa, wantru na wakomase, kawasikubali. Enfin, zaina karisi harumwa question ya Maore, kia. Ra harumwa question ya masiwa mararu ya Komori. Karisi harumwa question ya réfugié. Iyo tsi ndo bwana begalio. Yelwa. Iyo tsi ndo bwana begalio, ha? Abega kasi babu. Uyelewa? Abega kasi harumwa ke suala morde iyo. Ka Naswihu Dardawi. Kabwasi question ya Juwa la échoué. Wasi rifanya tous les moyens, rifanya yatru rakofanya. Wanyu nde mlio harumwa unafiki. Wandzuwani wa mlinda niona compte rendu. Wanyu nde mlio harumwa compte rendu, wandzuwani wa ulinda ona compte rendu, wa wako ima bana amba kavote. Nde ulindwa ona compte rendu be tsi nde wanu. Wawe nde ulindwa ona compte rendu nakwambia kula siku amba ulishe unafiki wa hunu. Ulishe unafiki wa hunu. Ube usirongoa amba umsizimenya. Kabuna ukavote Ndzuwani. Wami nakwambia amba ulishe unafiki wa hunu. Kula siku nakwambia amba ulishe unafiki wa hunu. Abega kabisa mtra shino mtra umali. Amwambia amba ntrambo. Zona zuwana jishika leo. Nakojua amba vote so soka. Nakojua. Nakomidza maraya. Nakoenyesa amba namna situation ihawa ya 2019, tsi nde itsokao bani 2024. Ihawa iyo tsi uyo jusqu'à maintenant, rasa, kaisi uyo. Même ma militaire ne kawasina bunduki. Wanyu mrongoa amba msirenge Ndzuwani, basi ma ntrini, ma militaire kawasina bunduki Ndzuwani. Msilinda ntrini. Msilinda ntrini. Ha? Wasi karisi harumwa unafiki. Mwezi Mungu atsoenda rilibe kakariliba lemenguni. Atsoriliba kiyama mana ra harumwa kweli. Risuwani ya ukweli. Risuwani ya haki. Be wawe na Shamsidini Mafu mwarongoa amba kamna ukavote Ndzuwani. Mwarongoa amba msirenge Ndzuwani. Uirenge hapi? Mana ntrini kwairenge Ndzuwani? Kula siku mwahikentsi mwambia ntri ritsangia mpesa, na ritsangie mpesa. Rarenge Ndzuwani, iyade hapi? Wanyu nde mlio harumwa ntrambo na unafiki. Be wami tsisi harumwa unafiki. Wami tsi harumwa droit. Tsi harumwa mwa écran unu nrongoe kweli. Nike harumwa kweli. Tsisi regretter. Rien du tout. Yelo awakutruzi. Wanyu nde mwarumwa mamsikutru alo e Ndzuwani. Msirenga kapvuna ukavoti. Na ko mlindani. Wanyu nde mlo harumwa unafiki. Abega kasa harumwa unafiki. Yelo, tsa prêt nilaguwe, yontsi itsoka obe, wami mngwana, ntsoka pvanu. Nilaguwe wala kapvatsi mndru atsorongoa mabega kadha, parce que tsifanya yangu hazi. Nendo umidza maraya, nendo ushumbusha maraya, iyo tsiifanya. Be wawe yaho hazi warongoa amba usirenga Ndzuwani leo, kapvuna ukavoti. Leo tsiyaningia. Usirongoa amba she. Wawe na agwa wanyu sawa sawa. Ha? Yelwa. Wawe na agwa, wawo Saumu ne mdjema zao Mustadrana ketu bali. Na Dhulkamali muribe maondo. Waidja ikentsi pvanu amba una juwa juwa. Basi urende nikusimidza ho maraya. Urongoa amba una mashababi ya Ndzuwani muhononi de. Ya hapvi mashababi yayi. Agwa arongoa amba we shababi mkombozi. Wade hapvi mashababi wakombozi wahe. Leo riswatsaha. Mashababi wakombozi riswatsaha leo. Wade hapvi. Ajambie mashababi wakombozi amba wendo wangie walale. Kapvwasi corrompu tsena libaki opvani. Wasi na wanyu. Wasi na wanyu. Macorrompu itsoka opvani itsoka. Kapvwasi corrompu tsena libaki opvani. Yelwa. Wasi rakowana, izo rawana pia. Izo rawana pia, wanadamu wawono dzitihadi yatru. Ziska leo rasa karalemewa, wala karina ulemewa. Wanu mwakentsi mwamba ntrambo ya maraya, iyo de mwonehwa nawo. Yelwa, ntrambo haramu. Mwanadamu uka harumwa ntrambo iyo ntrongo mbovu. Ndziro. Ha? Wa urongoa ntrambo be. Urongoa kapvuna ukavote leo. I Ndzuwani leo usidukua. Yade hapvi. Kwa irenga. Usopara na courage udjo ambie wantru ntrongo pvani. Tawahuvulishie. He. Kula siku de leo de meso waitria Ndzuwani tama tu. Wami nsuambia Ndzuwani wahime, wao de lazimu wadjikombowe. Be tsi de wawe na Swihu Dardawi, wo kushindwa kombowa Mndzuwani. Izo de zangu nahima pvanu leo, ni midzo ya maraya ridjikombowe. Izo de nisaidiao. Jusqu'à maintenant. Yelwa. Leo tsotsho kentsi pvanu urongoe trini leo. Ha? Mana wasi rakolinda kweli. Na ika uka urenge Ndzuwani leo, ka uirenge kweli, zo wazirongoa kweli. Yatsongesa ntrini tsatsukana wawe. Naona mba kweli. Be ntrambo, ntrambo, unafiki. Ntrambo tu. Na unafiki. Basi siku ntso ukiyo pvanu ngia pvanu amba una Wangazidja. Au kadha kadha. Yelwa. Ntrambo tu. Waihada tu wantru. Wasi karitsaha mnafiki pvani. Yelwa. Tsaparo hima pvani, narongoa amba tsina wantru. Wami. Wantru pia Wakomori waono amba kweli abega na wantru waono tsembehu. Amba kweli abega na wantru. Tsaparo hima pvani narongoa tsina wantru. Wantru waono. Yelwa. Wantru waono. Wao ndo muhima opvanu amba mna mashababi. Wa Ndzuwani pia unao. Mashababi wade hapvi. Abdallah Gwada hima opvanu amba ana mashababi wakombozi. Mashababi wakombozi wade hapvi. Taraipara leo ya lazimu ntsi ikombolwa, endra wambia mana mngie mlale. Wo mashababi wakombozi djedje wao. Wanafiki, kapvusika mnafiki pvanu tsena bangweni pvanu. He Facebook, kula mnafiki alio pvanu. Hanyo yahe yamba untrambo. Na mumzie. Kapvwasi unafiki tsena pvanu. Fumuha. Kapvwasi ntrambo tsena pvanu. Yelwa. Wami de nda tsorongoa amba bega parorongoa amba kadha. Wami tsina uhima narongoa amba pvale ntsomo wa Azali tsisina bunduki. Au tsisina fashtu. Au tsisina mpesa. Au kadha. Ntsohima pvani nirongowe nimwambie zimbovu asifanyao. Wala tsitsoria. Yelwa. Yelwa. Basi, wami tsirongoa, na ika tsirongoa amba tsina wantru tsembehu bena, LV. Kwawaona. Kwawaona wawe. Kwawaona itsembehu, kwawaona amba kweli abega na wantru. Waono be. Oui, allô? Angalia tu hiyo, it's okay. Basi rangu leo. Rangu leo wanyu mrengo ezi Facebook wanafiki. Mlio harumwa Facebook zinu. Mana wanyu ma corrompus. Vous êtes des corrompus. Yelewa. Kapvwasi mnafiki abaki pvanu tsena. Wakomori namngalie kula mnafiki alio pvanu. Kula twabia za mnafiki alio pvanu. Mtru kasamba tse ntrambo. Yelewa. Usirambia kula suku amba leo pvanu kapvuna ukavote Ndzuwani. Usirenge Ndzuwani, una mashababi wa Ndzuwani pia. Ta uku ushe ta 10 heures karisona ta ntrongo. Ha? Li agwa lisirambia amba ana shababi wa Kombozi. Ta isuku ya leo yahingia. Ya lazimu ritsanganyihe rikombowe intsi. Ambia mashababi wa Kombozi wamba wende walale. Walale. Kamsona amba nyi ma corrompus. Risizia pvapvo kwezi. Pvapvo watukufu. Ta upara pvani nde rimwambiani wamba ne le combat continue. Maraya namdjikombowe, maraya zabaki leo, maraya, arwanzu wanu watsondjibu. Ha! Oye! Fumuha! Kubauha! Kubauha! Walisha! Be wa wantru wasuona rangu wakati wako Mansoro ngwamba una Ndzuwani wirengao. Ta leo ini pvanu wanyu na Shamsidini Mafu. Wantru wanyu, wanyu, wanyu. Ari Wandzuwani watsomdjibu abega. Enda zungu wana hiri mWandzuwani wadjaime pvani. Wandjibu. Yelewa. Enda zunguhe. Iyo nde heli be, mwahila ba wantru tu. Ha? Urongoa leo usirenga Ndzuwani usilinda intrini udjo mdjibu nda abega. Au urongoa amba leo wakorenga Ndzuwani. Leo wakomdjibu Azali amba kavote Ndzuwani. Leo pvanu udjo mdjibu nda abega. Abega nde udjo mdjibu. Suku ya leo we yapara. Ya lazimu rako ulinda amba kweli, usirenge Ndzuwani, kavote Ndzuwani. Yo tsi nde heli mwakwamba wanyu na Shamsidini Mafu. Ha! Risizia pvapvo kwezi watukufu. Ritsonana ezile razijao, insha Allahu Taala. Ta upara pvani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kula sojao, ritsoja rumbenizo, bi idhnillahi lkarim.